Puas tab muab tau plaub tsib daim loj loj tiam sis tsis yuav na. Cov no ces muab kiag pem hov los xwb. Muab peb xub pem ntej ces tsis yuav li na. Ces tuaj nrhiav hauj lwm ntawm no ua na. Tuaj nrhiav hauj lwm ntawm hav dej no. Hnub no tej tuaj ntawm no ces tuaj muab muv na, tuaj tho muv na. Ces kuv li hauj lwm ces niaj hnub tuaj ncig hav zoov tuaj thaij khwv noj khwv haus xwb na. Nej nyiam no los ho pab txhawb nqa, nej tsis nyiam no los ho txhob ntaus nqi li cas hab ho pab subscribe thiab. No na cov phooj ywg na, tuaj txog ntawm hav dej no na. Ces ntawm no ntawm hav dej, nej saib peb tej dej no zoo nkauj tshaj plaws li na. Ces tuaj txog no tuaj muab muv na, nej saib na. Muv nyob tim hauv no na. Nej puas pom na? Hauv no na, qhov fab fab no na, yog qhov suab no na, thaij ze zog rau nej saib na. Hauv no na, nej puas pom tej tus ya ya? Nej saib na. No na, ya ya tej tus hauv no. No na, muab tau ces ntawm cov no na, nej saib muv yog rau paub duab xwb hauv no na. Siv ib qho rau peb saib thiab ib qab li cas na. Ua yuav chov muaj dhau. Qhov loj li no na. Qab tshaj plaws cov phooj ywg. Qab tiag tiag nej saib. Tau tog ntag muab ib xub ntsa mam rov thaij rau nej saib. Qab tshaj plaws. Li no xwb na. No cov phooj ywg na, tav su lawm ces los noj su na. Nej saib cov mov ntawm no na. Cov zib mus ces cov no yuav los tau ib thooj ib tav thoob na. Muab peb xub diam tau npaum li no xwb, cov no ces tseem tseem zib xwb na. Nej puas pom na? Tseem muaj muv xyaw xyaw nyob hauv thiab na. Ces noj mov ntxuag zib xwb na. Ntawm no na, lub thoob ces lub no na. Muab tau peb xub ces no ob lub tsho muab diam os, thiab looj ib lub taub hau thiab, kom mus txhob plev no na, tiam sis tseem mag ib ple caj dab thiab na. Ces tab tom noj mov na, nyob kiag ntawm hav dej no na. Muab sab looj tes no muab na, muab cev looj txhais no kom mus txhob plev tes thiab os. Peb teb chaws no ces cov mus nyaum heev na. Ces peb yog rov qab pom ntxiv no ces peb mam rov qab thaij rau nej saib ntxuag ntxiv mus yav sau na. No na, nej puas pom kuv na? No na, kuv muab tus lub kaus mom no looj daim ntaub no na, thiab looj daim caj dab no kom nws nkag txhob tau no mus. Tej zaum nej tsis pom na. No na, ces muab yog pem hauv no na. Muab ib xub nyob pem hauv no na, pem qhov tsaus tsaus no na. Ces muab los, ces los thau ntawm no nej saib. No na, ev lub kawm tuaj thiab muab tau tsob foos las thiab xyov yog foos las dab tsi, foos las diaum na. Ces cov zib ces nyob hauv no na. Tau li no xwb plaub xub diam na, tsis muaj zib lub caij no na. Yog yuav tau kom muaj zib ces yuav tsum yog ib lub hlis ntau thiab mas thiaj li txog peb hlis lossis plaub hlis ntawd mas mam muaj paj xyoob paj ntoo mam li muaj na. Ho nim no ces tseem ob hli noj peb caug tas kiag, hnub no yog 15 xwb, ces tseem tsis tau muaj na. Ces hnub no tuaj muab ib hnub tham no twb yog 2 moos na, nej saib kuv los av tag li na. Nej saib tej ris no daj rhuv li xwb na. Los av tag li ntag. Los mus rau saum no ces los av tag li. Ua tsis tau pa li na cov phooj ywg na. Yuav tsum muab daws tso. Daws tsis tau li thiab no. Nyuaj lauj. Cov no ces yuav kawg pus pa xwb lauj. Kom kuv txiv khi no, kuv txiv khi kuv txiv pais ua twg ces tsam no ces chov daws dhau los tseem thaij rau nej saib thiab. daws tsis tau li lawm. Kuv txiv tab tom nyob pem no na, pem hauv qhov tsaus tsaus no na. Ntawm no ces ntawm, tsis yog ne, txim txim lawm. Tau na. No diam tseem laum ib lub, laum ob daim diam na. Cov mus nyaum nyaum ces yuav tsum laum ob daim li no thiaj li nkag tsis tau. Puas tab twb looj zoo npaum li no tab sis tseem raug ib ple caj dab thiab na. Ua, pa nqig kiag li los. No nej saib los av tas li tiag lauj. Cov no ces cov zib nyuam na. Cov no na, tsis yog tias zib, cov no cov me nyuam xwb na. Nej puas pom na, cov no ua kiag qhov no mas yeej yog cov me nyuam xwb na. Muab tau puas tab muab tau plaub tsib daim loj loj tiam sis tsis yuav na. Cov no ces muab kiag pem hov los xwb. Muab peb xub pem ntej ces tsis yuav li na. Yuav coj mus los ua tsis tau dab tsi no ces tsis yuav, yuav cov zib xwb. Ces tas li no lawm xwb, ces twb npaj mus tsev na ces saib li no xwb na, tsis nyiam no los txhob ntaus nqi li cas thiab ho pab tso tus ntiv tes no thiab na. Ces li no xwb na, mus los. Muab mus los txog no ces, cua hlob dhau lawm, muab mus los txog no ces no ib qho rau nej saib na. Los ib ntav thoob nkaus, cov pem no ces yog cov nas na. Nws cov nas tseem ua me nyuam, cov no ces cov zib na. No ib qho rau peb saib os. Txim qab heev li lauj. Nej saib na, zib laus xwb. No na, nej puas pom na? Qab pem. Cov zib laus xwb, yim noj yim xav noj li na. No zib tshiab na, tab tom daj rhuv xwb. Tsis nthuav tes peb pais tsev na.